Halo, assalamualaikum semuanya. Ketemu lagi di channel Lukman AR. Gimana kabarnya teman-teman? Semoga semuanya dalam keadaan baik, dalam keadaan sehat ya. Seperti yang kita tahu, acara Olimpiade 2024 ini sekarang ini sedang berlangsung di Prancis. Nah, seperti yang kita tahu ya, kalau di acara pembukaannya itu setiap negara itu memamerkan baju yang dikenakan. Nah, seperti yang kita tahu ya, untuk tahun ini tuh baju yang dipakai di acara pembukaan Olimpiade itu dirancang oleh Didit Hedi Prasetyo, putra dari Bapak Prabowo ya. Dan tema tahun ini tuh semacam kayak baju kebaya, terus yang cowok juga pakai beskap gitu, blangkon. Dan menurut aku pribadi untuk desainnya bagus ya, mencerminkan budaya salah satu di Indonesia. Terus juga kesan sportinya tuh juga ada, tapi lagi-lagi ya yang namanya netizen, yang namanya penonton tuh selalu tidak ada puasnya. Dan ini juga terjadi di Malaysia ya. Aku sendiri sudah melihat gimana bajunya ketika waktu pembukaan ya, dan menurut aku pribadi sih bagus ya untuk desainnya, benar-benar mengedepankan khas Melayu, terus warnanya agak gold gitu ya. Kalau aku pernah lihat komentar dari desainernya tuh bener-bener dia tuh untuk ngasih warna goldnya tuh biar menyemangati para atletiknya. Tapi ya gitu, lagi-lagi ya yang namanya ribuan mata, jutaan mata tuh selalu tidak bisa puas. Setelah merilis baju pembukaan untuk Olimpiade Paris, netizen Malaysia mengkritik baju Indonesia yang hanya merepresentasikan etnis Jawa saja. Padahal di Olimpiade sebelumnya Indonesia gunakan adat Bali, dan tak hanya baju Olimpiade Indonesia, tapi baju Olimpiade Malaysia pun mendapat kritikan keras dari warganya. Malam Malaysia telah pun mengumumkan pakaian rasmi atlet negara untuk Olimpik Paris 2024 yang mana temanya bertajuk The Melaya. Baju-baju ini telah pun direka oleh Rizman Ruzaini sendiri, mereka terkenal dekat Malaysia. Pada aku, baju ni memang nampak cantik, nampak classy, nampak Elegan ya. elegan, even video presentation pun sangat-sangat cantik. Cuma ada satu kontroversi. Okey, kalau korang tengok dekat gambar ni, even nama dia sendiri, The Melaya. Of course lah, orang-orang Sabah dan Sarawak pastinya terasa. Okay? Sebab Malaysia ni adalah gabungan The Melaya, Tanah Melayu, campur Sabah, campur Sarawak. Dan kita tengok dekat sini, lebih fokusnya kepada Melayu sahajalah kan. Padahal Malaysia ni berbilang bangsa, berbilang kaum. Macam mana kau nak explain part yang itu? Of course lah, ada orang yang tak puas hati, ada orang yang marah. Memang design cantik tapi tak kena dengan tema, kata mereka lah. Design cantik tapi lebih kepada T20 shock sendiri. Ada yang komen sampai macam tu. So korang berikan pendapat korang dekat bawah. Bagi aku, yes, memang cantik tapi ada sedikit kontroversi dekat situ. Dekat temanya kan, even tajuknya The Malaya tu, mungkin ada yang akan tak puas hati. Dah bertahun-tahun memang bila ada perasmian Olimpik, tim Malaysia akan pakai baju Melayu dan baju kurung. Dah bertahun-tahun tak ada, kita tak pakai sari dengan chongsam sebab sari daripada India, chongsam daripada China, negara China. Itu kalau nak tengok sari tengok tim India, kalau nak tengok chongsam tengok tim China. Diorang pakai tak? Saya pun tak tengok opening ceremony tu, tidur. Menteri Belia dan Sukan, Hanayo, umumkan pakaian rasmi kontingen Malaysia ke Sukan Olimpik 2024, MCA, sebuah parti Cina tampil membantah. Mereka mempertikaikan pakaian tersebut kerana dikatakan tidak melambangkan kepelbagaian kaum. Sebenarnya, perkara ini tidak pelik kerana sudah menjadi adat bagi MCA untuk kritik segala keputusan kerajaan. Tapi yang mengejutkan, Wan Ahmad Faisal, pemimpin pilihan orang Melayu Kelantan, mengatakan pakaian upacara rasmi negara lebih kepada baju raya. Mana semangat kemelayuan yang sering dicadangkan oleh Wan Faisal ni? Kenyataan ini sangat memalukan sebagai anak Melayu. Wan Faisal kini sangat ke kalau atlet Malaysia memakai baju Melayu? Sedangkan Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim juga sering memakai baju Melayu. Bukan sahaja pada hari Jumaat, tetapi di majlis rasmi yang dihadiri pemimpin-pemimpin luar. Untuk pengetahuan, busana yang direka Rizman Ruzaini ini bertemakan baju Melayu dan didedikasikan kepada wira kemerdekaan seperti Tunku Abdul Rahman,
Rahman, Tok Janggo dan Datuk Bahaman. Atlet lelaki akan memakai baju Teluk Belanga dari Johor sebagai penghormatan kepada Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Manakala atlet wanita akan memakai baju kurung dan kerudung dengan cetakan songket. Warna emas dipilih sebagai simbol harapan untuk memenangi pingat emas. MCA pertikaikan kenapa pakaian tersebut tidak melambangkan kepelbagaian bangsa. Nampaknya MCA semakin resis akhir-akhir ini. Patutlah kaum Cina sendiri menolak mereka. MCA perlu faham, sejak sekian lama, baju Melayu diiktiraf sebagai pakaian kebangsaan. Selama ini, dalam acara sukan macam Sukan SEA, Sukan Asia dan Olimpik, atlet kita memang pakai baju Melayu. Contohnya pada Sukan Olimpik tahun 2020, atlet Malaysia pakai busana baju Melayu lengkap dengan tanjak dan sampin. Itu semua melambangkan kecintaan mereka terhadap pakaian kebangsaan. Kita juga lihat negara-negara seperti Afrika, Haiti dan Mongolia yang bangga dengan pakaian tradisional mereka. Contohnya, Mongolia menang pingat emas dalam penilaian pakaian rasmi Sukan Olimpik 2024 oleh The Straits Times dari Singapura. Pakaian mereka diinspirasikan oleh Dil Mongolia, pakaian tradisional yang dipakai semasa perayaan dan pertandingan. Sama macam baju Melayu dan baju kurung di Malaysia. Jadi, sekarang ni siapa yang resis? Pakaian baju Melayu ini diumumkan oleh Menteri DAP tetapi dipertikaikan oleh MCA serta Wan Faisal dari Bersatu atau PN. Inilah akibatnya bila Wan Faisal yang sentiasa overacting membangkang apa saja yang dilakukan kerajaan, akhirnya baju bangsanya sendiri dipertikaikan. Harapnya Akmal Saleh bersuaralah mempertahankan isu baju Melayu ni. Jangan pilih bulu. Buat Wan Faisal, ketika kamu berusia 2 tahun, pasukan negara sudah segak berpakaian baju Melayu dan baju kurung di Sukan Olimpik. Korang nampak tak baju Olimpik Indonesia Raya ni memang cantik benar, cantik benar. Terlebih-lebih tengok tetangga negeri jiran kita, kenapa dia punya baju Olimpik tu macam itu kan. Tiba-tiba tersekrol terlewat di FYP saya kan. Bukanlah suka nak komen, tapi kenapa banyak-banyak pilihan, kenapa jadi macam tu bang? Sorry to say lah, but I'm proud to be Indonesian. Baju kami bagus, baju kami bagus. Ya, kalau menurut aku memang untuk melakukan apapun itu selalu ada pro kontra ya. Cuman tadi yang aku garis bawah itu ada yang bikin aku sedikit bingung ya. Memang ada tadi untuk video tadi itu menjelaskan bahwa baju kurung itu adalah baju nasionalnya, baju dari Malaysia ya, atau baju Melayu lah intinya ya. Terus tadi juga ada seorang perempuan yang bilang kenapa tidak pakai baju sari atau congsam. Nah, di pikiran aku kalau misalnya itu kalau pakai baju sari, apa nanti tidak akan ada rame lagi? Nah, itu kan pakaian dari India. Nah, itu juga bingung juga. Terus nanti kalau ada pakaian baju yang etnis Cina misalnya, nanti di negara lain yang dari Cina itu kok bajunya seperti Cina. Itu sih yang ada di pikiran aku. Jadi ya nggak bisa sih, harus ada mempresentasikan dari sebuah negara tersebut. Yang tadi bilang ada sebuah video yang seorang promo tadi yang mengatakan bahwa baju kurung itu adalah baju kebesaran negara Malaysia ya, baju Melayu lah intinya. Oke teman-teman, itu video rasan kali ini. Semoga kalian suka, semoga kalian terhibur ya. Pokoknya dukung terus channel ini dengan subscribe, like, and comment. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum.